Khrih sungsuak kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in ah Luka lian 2, a neu 22 pan 35 ciang ahi hi. Hih sungah eite in i lungngai dingin ah Simeon a kici kamsangpa i kammal ahi. Topa hong ciamsa Messiah na muh matengin na si kei ding hi, ci-in Kha Siangtho in a hilhsa ahi hi. Kha Siangtho i makaihna tawh biakinnpi ah amah pai-a thukham ngeina bangin a bawl dingin a nu le a pate in naupang Jesu a paipih laitakin Simeon in Jesu a angah pom in tawi-a Pasian a phat hi, cih kammal le Simeon i kammal khat dang ahi. Topa aw, na kamciamsa bangin na silapa tu-in lungnuam takin a pai nading thu hong pia in. Bang hang hiam cihleh ka mitte in na hotkhiatna a mu zo hi, cih kammalte ngaihsun khawm ni. Ute naute aw, eite in ah Christmas pawi, Jesu mihing hong suakna pawi i bawlna tawh eite in zong Simeon dan mahin Jesu i muh khit bek tham lo zong i sang lai hi. Simeon pen Israel mite hotkhiat hun ding a ngakngak mi khat, thuman a a gamta mi khat, Pasian a bia den tawntung khat ahi hi. Simeon in Jesu a muh dan, a san dan le eite in Jesu i muh dan, i san dante etkah ciat ni. December 24 ni zan, December 25 ni Christmas pawi ni in ah eite in ah Happy Christmas, Merry Christmas ding kinoset ziahziah in ah Honpa Gumpa hong suak zo hi, mihingte hong tankhia ding hong suak zo hi ci-in ah i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah tua hong suakpa in ah eite i nuntakna sungah hong suakpi takpi hiam? Simeon pen thuman bek tawh hi loin Pasian thu tawh a kituak a, a nungtapa ahi hi. Tua hangin zong Kha Siangtho in Honpa, Gumpa a muh nading genkhol hi. Zong Kha Siangtho mah in Honpa, Gumpa a muh nadingin ah makai hi. Kha Siangtho i makaihna tawh a nungta ahih mah bangin amah pen khuavak sungah a nungtapa hi cih kithei hi. Eite in zong Christmas in ah Topa Jesu i mu khin takpi hiam? Simeon dan in ah i nuntakna thuman ding, i hun i naite, i nuntaknate tawh Pasian pia den ding, Pasian adingin i hun i naite pia den ding. Tua dan hileh Kha Siangtho zong makai a, Jesu tawh i nuntakna i kimu ding hi. Jesu tawh a nuntakna a kimute in ah, dina Simeon i kammal dan in ah, Topa aw, na kamciamsa bangin na silapa tu-in lungnuam takin a pai nadingin thu hong pia in, kici ngam pan dih hi. Christmas ni Jesu a sang khin a mu khin i hih leh Simeon dan mah in ah, Topa aw, nangma i deih bangin na silapa nong kan nuntakna, na silapa i nuntakna nong lak nuam le hong la ta in cih kampau i gen ngam diam? A tamzaw in ah eite in ah kigen ngam lo zaw dih hi. Bang hang? Simeon dan in thuman lo, i kam bek tawh Pasian, Pasian, Jesu, Jesu ci-in ah awng ziahziah, lasa ziahziah, phat pongmawk ahi zongin mizawng, midaipamte, mitagate simmawh, enneu, lungsim hoih lo, khat le khat kieng bawl, nu le pa thu mang lo, Pasian i deihna tawh kituak lo a, i nuntaknate hangin ah Simeon dan in ah Topa kiang i gen ngam nai kei hi. Simeon in ah khuavak sungah a nungta ahi hi. Bang hang? Jesu a angah pum hi. A nuntakna kikhel hi. Tua Jesu a pomna hangin ah a si ngam hi ziau lel hi. Nang le kei leh Jesu i pom takpi hiam? I pom takpi leh Jesu a dingin ah i nuntaknate kipia ngam ding hi cih pen phawk ding ni. Jesu i sang takpi leh i leitungah dahna, kahna, lungkhamna, mite hong gensiatna, nek le dawnte neih lohnate i tuah zongin ah eite in ah lungnopna kinei veve hi. Leitung lungnopna hi lo in ah kha lungmuanna Jesu sungah kinei veve hi. Ei le ei Simeon dan mahin Kha Siangtho makaihna tawh khuavak sungah i nungta hiam cih ki-en kik ni. Johan masa a lian 2 a neu 3na panin ah simsuak le hang. Eite in ama thupiak le thukhamte i zuih leh amah a thei taktak i hihna hong kilang hi. Mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi-in a thupiak a thukhamte a zuih kei leh tua mi zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi. Tua dante in ah khuavak sung hi lo, khuamial sungah om laite ahi hi. Jesu sangte in ah khuavak sungah om hi hang. Jesu in ah leitung khuavak ahi hi. Nang le kei zong Topa Jesu in leitung khuavak i hih ding deih lai hi. Khuavak ahi Jesu a sang taktak le khuavak gamtatna nei dingin eite Pasian hong deih hi. Khuavak gamtatna tawh itna, thumaannate, Pasian up taktaknate tawh i hunte pia ngam a i biak leh, Pasian i biak leh Simeon dan mahin, Topa aw, ka nuntakna nong la thei ta hi, i ci ngam pan ding hi. Khat ciat tungah i leitung nuntak sung tengin ah Simeon dan mah in ah lametnate nei-in, lametnate tawh kituak in ah nungta ding, thuman ding, thu ngen den ding, tua hi leh ni khat ni ciang eite i lamet hi, nih veina hong pai kik ding Topa Jesu Simeon dan mah i pom zo ding hi, i mu zo ding hi. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.